What's up guys, kembali lagi bersama Jaya Wardana di sini. Oke guys, jadi beberapa teman banyak yang nanya bagaimana cara menambahkan partisi di macOS gitu ya. Oke guys, di sini aku akan tunjukkan bagaimana cara menambahkan partisi pada macOS. Oke, yang kalian perlukan di sini adalah this utility. Kemudian pada this utility di sini kalian mungkin pada awalnya di sini adalah show only volume seperti ini ya. Nanti kalian klik show all device, kemudian abaikan ini ya karena ini bug. Oke, pada seperti ini kalian bisa klik partisi di sini. Ini hampir sama caranya seperti di Mojave, Catalina maupun juga Big Sur. Oke, di sini kalian disuruh memilih add volume atau partisi. Kita klik partisi aja. Kita buat custom. Di sini kita klik tanda plus. Nah, di sini tersedia 53 MB. 53 GB maksudnya. Oke, terserah kalian mau buat berapa. Contoh di sini kalian mau buat untuk partisi Windows ya. Contoh di sini mau buat 45 GB dengan nama, kalian bisa rename namanya. Mungkin namanya adalah Win. Kemudian untuk formatnya, biasanya untuk Windows itu kalian buat partisinya itu formatnya expat aja. Ini juga bisa berguna untuk expat ini seperti external SSD atau hard disk ya. Jadi klik apply aja di sini. Oke. Di sini kita akan menunggu. Oke guys, jadi setelah selesai kalian akan bisa lihat di sini. Kalian bisa lihat di sini sudah terbuat untuk partisi expat-nya. Oke, jadi segitu dulu guys untuk tutorial hari ini. Silahkan like dan subscribe dan juga share ke teman-teman bagi kalian yang membutuhkan video ini. Aku Jaya Wardana pamit undur diri, sampai jumpa di next video. Bye bye.